басқа төніп, облысымызда бірнеше аймақ осы суға кетіп, бірнеше білім нысан зақымдан, оның ішінде балабақша бар, мектептер бар, колледждер бар, қосымша білім ұйымдары бар. Міне осындай кезде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, осындай ұжымдық рухпен бір үйдің баласындай болып, жұмылып, абыроймен шықтық деп айтсақ артық емес. Облысымызда бірнеше мектеп эвакуационный пункт болды. Мына үйсіз күйсіз қалғандарды орналастырып, тамақтандырып, оларға қажет жарақтарды алып беріп, әрқайсысы мына ұстаздарымыздың, әріптестеріміздің кәдімгі жаны ашып жүгіріп жүрді, санаспай. Бірде бір мен педагог статусына сәйкес келмейді, мына тапсырма деп айтқан жоқ. Міне осындай арманғарайда ауыз берушілігіміз мықты болып, абыройда болайық. Су тасқынына зардап шеккен оқушыларға оқу тәрбие жұмысын ұйымдастыруға қосқан елеулі еңбегі үшін Мақсұт Құсайынов атындағы Ақтөбе облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп ине берілді дейді.